Den fin di siman tras di lomba a tuma lugar inicio oficial di un evento special yama Feria Social, un evento nobo caminda nos hobennan ta aporta na e sector social di nos comunidad. E proyecto aki yama Feria Social ta uno completamente nobo pa nos isla, pero uno cu ta mustra di lo por bira hopi prometedor pa e area social mirando e acogida ricibi. 20 fundacion, mas di 130 hoben y 20 organisacion comercial ta topa otro pa duna inicio na e prome programa nacional unda hobennan lo ta participando na fundacion aki na Aruba. Mi ta bisa e prome pa motibo cu nos lo desea pa esaki ta algo duradero, algo cu tin continuidad y mi kier a cuminsa pa gradici tur e hobennan cu den un forma voluntario y den un forma cu hopi entusiasmo a sa di inscribi pa por participa den e feria social aki. Manera mi a menciona, mas di 130 hobennan a trece nan nomber padilanti, bisa cu nan lo kier doet mee pa 3 luna largo, pa nan conoce kico ta e trabou di fundacion aki na Aruba, conoce kico ta e clientela cu e fundacion aki tin, conoce tambe e trabou cu e fundacion ta haci, pa cua sector esaki ta, y naturalmente nos kier gradici tur e directivanan di tur e fundacion cu a pone personal disponibel pa por guia e hobennan aki. Nos sa cu no ta un tarea dificil, pero e ta un tarea importante. E proyecto aki ta un manera di inverti den nos hobennan, hibando nan riba un bon caminda y haciendo algo positivo pa nos comunidad. Awe ta e kick-off di evento Feria Social, dus di proceso na unda 100 plus hobennan, 20 fundacionnan y 20 companianan ta bay participa conhuntamente pa realisa 20 proyecto. Awe ta inicio, awe nos ta riba Eagle Beach kinanan cu e fundacionnan, cu algun di e companianan tambe y cu e hobennan. Dus awor aki nos ta conoce otro, nos ta papiando cu otro, kico nos pasion ta, kico nos kier logra, con nos ta bay realisa e proyectonan. Dus awe ta eigenlijk e plantamento di full semilla. Anto desde otro siman nos ta bay cuminsa, dus cada fundacion cu su hobennan, cu su compania, ta bay cuminsa planea pa realisa e proyectonan den e siguiente 3 luna. E proyecto ta trece un experiencia nobo tambe cu pa diferente NGOs den area social. Un experiencia, sin embargo, hopi positivo. Nos ta algo nobo, dus y hopi entusiasma pa nos aki cu tambe encera. Comprende cu tin hobennan cu tambe ta yudando nos na Sonrisa y esey ta hopi great, dus nan ta siña conoce nos clientenan y tambe yuda nos cu extra trabou cu nos tin pendiente ainda. Nos a bin un sfeer hopi gezellig, cu mas mi no por pidi, cu un bunita bahada di solo. Ja, e sfeer ta hopi nice, mi a un grupo hopi leuk, dus diferente hoben y eigenlijk, ja, mi ta bezig ta share cu nan kico kico nos ta hasi pa nan por sa mas di Funari tambe. Mi ta kere cu ta un bon iniciativa, ta algo bunita, pasobra cu ta algo cu ta stimula hobennan, vooral cu hasta tin no conoce NGOs, no conoce organisacionnan, caminda cu nan por participa y siña conoce y siña duna algo back na comunidad. Sigur, sigur, ta algo bon cu NGOs tambe lo beneficia di dje, mi ta kere cu ta un bon iniciativa. Pa Noticia Nochi, ami ta Simon. E proyecto aki ta uno piloto cu despues di analisa e resultado, ta spera di lo por continua cu ne den añanan dilanti.